Et est-ce que tu crois que Dieu peut te faire triompher de la tempête dans laquelle tu es aujourd'hui? Oui, eh bien aujourd'hui dans le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule, on va lire le psaume 108. Je te dis le titre du psaume, je triompherai. Donc reste jusqu'à la fin pour prendre ta victoire. Merci Seigneur parce qu'aujourd'hui, encore une fois, tu vas nous parler à chacun personnellement. Merci pour ce défi, merci pour toutes les promesses que tu nous donnes, que tu nous rappelles et permets-nous d'arriver jusqu'au bout et permets-nous de comprendre le passage qu'on va lire aujourd'hui au nom de Jésus. Amen. Alors si tu es resté, tu as bien fait. On lit le psaume 108, psaume de David. Mon cœur est tranquille, ô mon Dieu, et ma gloire, c'est de te chanter, de te célébrer en musique. Vite, éveillez-vous, lutte et harpe. Je veux éveiller l'aurore. Je veux te louer, Éternel, au milieu des peuples et te célébrer en musique. Parmi les nations, ton amour s'élève plus haut que les cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ô Dieu, manifeste ta grandeur au-dessus des cieux et ta gloire sur toute la terre. Pour la délivrance de ceux que tu aimes, sauve par ta droite, réponds-moi. Dieu l'a déclaré dans son sanctuaire. Je triompherai, je vais m'emparer de Sichem, je vais mesurer au cordeau le val de Sukkot. À moi Galaad, à moi Manassé, Éphraïm est un casque pour ma tête. Mon sceptre royal, c'est Juda. Et pour me laver, j'ai Moab. Sur Édom, je jette ma sandale. De la Philistie, je triomphe. Qui me mènera à la ville forte? Qui me conduira à Édom? Sinon toi, ô Dieu. Toi qui nous avais rejetés, qui ne sortais plus avec nos armées, ô Dieu, viens nous secourir contre l'adversaire, car trompeur est le secours qui nous vient des hommes, mais avec Dieu. Avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera tous nos adversaires. Non, je redis, dis-le avec moi. Avec Dieu, nous ferons des exploits. C'est lui qui écrasera tous nos adversaires. Tu sortiras de ta tempête au nom de Jésus. Alors, on continue. Psaume 109. Psaume de David. Dieu, toi que je loue, sors de ton silence, car des gens méchants ont ouvert leur bouche pour me calomnier. Ils tiennent contre moi des propos menteurs. Ils m'entourent de paroles que la haine inspire. Sans cause, ils me font la guerre. Pour prix de mon amitié, ils m'ont accusé. Alors que je prie pour eux, ils me font du mal pour le bien que je leur fais et mon amitié est payée de haine. Désigne un méchant pour qu'il soit son adversaire, qu'un accusateur se tienne à sa droite, que lors de son jugement, il soit déclaré coupable et que sa prière serve à le condamner, que ses jours soient abrégés et qu'un autre prenne sa charge, que ses fils soient orphelins, que sa femme reste veuve, que ses enfants soient errants, qu'ils mendient leur pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier prenne tout son bien, que des étrangers ravissent le produit de son labeur, qu'il n'y ait personne qui lui manifeste de la bienveillance et qui ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que son nom disparaisse avec ses enfants, que l'Éternel se souvienne de la faute de ses pères, que les fautes de sa mère ne soient jamais effacées, que l'Éternel se souvienne toujours de leurs crimes, que leurs souvenirs soient extirpés de la terre, car il n'a jamais été bon envers les autres et il a persécuté le malheureux et le pauvre, l'homme au cœur brisé jusqu'à le faire mourir. Il aimait maudire, la malédiction viendra le frapper. Il refusait de bénir, la bénédiction fuira loin de lui. Puisqu'il endossait la malédiction comme un vêtement, qu'elle le pénètre comme ferait l'eau et qu'elle entre en lui jusque dans ses os comme ferait l'huile, qu'elle l'enveloppe comme un vêtement, comme une ceinture sans cesse attachée autour de ses reins. Que ce soit ainsi que l'Éternel paie mes accusateurs et ceux qui me calomnient. Et toi, Éternel, Seigneur, interviens en ma faveur pour l'honneur de ton Saint-Nom. Toi dont l'amour est si bon, viens me délivrer. Je suis malheureux et pauvre et mon cœur est déchiré au-dedans de moi. Comme l'ombre qui s'étire, je m'évanouis. Comme un insecte nuisible, je suis pourchassé. Mes genoux sont affaiblis par l'effet du jeûne et mon corps est amaigri. Je suis pour ces gens un sujet de raillerie. Dès qu'ils m'aperçoivent, ils secouent la tête. À l'aide, Éternel mon Dieu, sauve-moi dans ton amour, que mes ennemis puissent reconnaître que c'est toi seul, Éternel, toi seul qui as fait cela. Ils peuvent maudire,
toi tu béniras. Ils s'élèvent contre moi, mais toi tu les couvriras de honte et ton serviteur sera dans la joie. Que ceux qui m'accusent soient couverts de déshonneur, qu'ils soient revêtus de honte comme d'un manteau. Je célébrerai l'Éternel à pleine voix, je le glorifierai parmi les foules nombreuses, car il s'est tenu aux côtés du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnaient. Psaume 110. Psaume de David, déclaration de l'Éternel. Il dit à mon Seigneur, viens siéger à ma droite jusqu'à ce que j'ai mis tes ennemis comme un escabeau sous tes pieds. L'Éternel étendra de Sion ton pouvoir royal et tu domineras parmi tes ennemis au jour où tu combats. Ton peuple est plein d'ardeur pour accourir vers toi dans sa parure sainte, et du sein de l'aurore tous tes jeunes guerriers se presseront vers toi comme naît la rosée. L'Éternel l'a juré, il ne reviendra pas sur son jugement. Tu seras prêtre pour toujours selon la ligne de Melchisédek. Le Seigneur à ta droite va écraser des rois au jour de sa colère. Il juge les nations. Les cadavres s'entassent. Il écrase des chefs de par la terre entière. En chemin, il s'abreuve. Il boit l'eau d'un torrent puis relève la tête. Psaume 111. Louez l'Éternel, je mettrai tout mon cœur à louer l'Éternel dans l'assemblée, dans le conseil des justes. L'Éternel accomplit des œuvres admirables. Elles sont méditées par tous ceux qui les aiment. Ses actes manifestent sa gloire et sa splendeur. Pour toute éternité subsiste sa justice. Il veut qu'on se souvienne de toutes ses merveilles. Oui, l'Éternel est bon et il fait grâce. Il pourvoit aux besoins de ceux qui le révèrent. Il se souvient toujours de son alliance. Il a manifesté sa puissance à son peuple en agissant pour lui quand il lui a donné le pays d'autres peuples. Tout ce qu'il fait témoigne qu'il est fidèle et juste. Tous ses commandements sont dignes de confiance. Ils sont bien établis pour toute éternité. Fondés sur la justice et la fidélité, il envoie le salut pour délivrer son peuple. Il conclut avec lui une alliance éternelle. C'est un Dieu saint et redoutable. La clé de la sagesse, c'est de révérer l'Éternel. Ceux qui s'y tiennent ont une saine intelligence qui observe ses lois est vraiment avisée. Sa louange subsiste jusqu'en l'éternité. Psaume 112. Louez l'Éternel, heureux l'homme qui révère l'Éternel et qui trouve un grand plaisir à mettre en pratique ses commandements. Sa postérité sera forte sur la terre et Dieu bénira les enfants du juste. L'abondance et la richesse régneront dans sa maison. Sa conduite juste est pour toujours prise en compte. Au cœur des ténèbres, la lumière s'est levée pour les hommes droits et compatissants, pour ceux qui font grâce et qui sont bons et justes. Il est bon que l'homme prête généreusement et qu'il gère ses affaires avec équité, car rien ne pourra jamais l'ébranler. On se souviendra pour toujours du juste. Il n'a pas à craindre les bruits malveillants. Son cœur est tranquille, il s'appuie sur l'Éternel. Ferme sur ses positions, il n'a point de crainte. À la fin, il peut regarder en face tous ses ennemis. On le voit donner largement aux indigents. Il demeure pour toujours approuvé par Dieu. Honoré de tous, il peut relever la tête. Le méchant en est témoin. Il s'enrage et il s'aigrit. Il en grince de dépit. Il en est tout abattu. Oui, les désirs des méchants seront réduits à néant. Psaume 113. Vous, ses serviteurs, louez l'Éternel pour tout ce qu'il est. Que l'Éternel soit loué dès maintenant et toujours, de l'Orient jusqu'à l'Occident. Que l'Éternel soit loué. L'Éternel est élevé au-dessus de tous les peuples. Sa gloire est plus haute que le ciel. Qui est comparable à l'Éternel, notre Dieu? Il a sa demeure dans les lieux très hauts, mais il s'abaisse pour voir le ciel et la terre. Il arrache à la poussière l'homme misérable. Il relève l'indigent et le tire de la boue pour le faire asseoir parmi les notables de son peuple. Il installe en sa maison la femme stérile et elle y connaît la joie d'être mère de nombreux enfants. Louez l'Éternel. Ça m'a rappelé une chanson de Pat Burning, si tu connais. Voilà. En tout cas, notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain. On ne lâche rien. Allez, sois béni.